Ayo kakak, boy, mau cari boneka ya? Mau cari boneka di hutan ini teman-teman. Wow. Ayo kita cari kak. Di mana ya kak? Ayo cari kakak. Wah itu ada ayam di situ teman-teman. Wah apa tuh kak? Panda. Wah kakak dapat panda. Ayo masukin keranjangnya kakak. Ayo kita masukin di keranjang. Masukin keranjang kak. Ayo boy, ambil boy. Abang boy juga cari ayo. Ayo abang boy cari. Apa tuh? Apa ini? Wah apa itu boy? Apa itu boy? Ambil boy, ada semangka. Wah, masukin keranjang boy. Ayo kakak cari lagi kak, bonekanya kak. Kakak. Wah kakak dapat apa tuh teman-teman? Apa itu kak? Kucing di atas pohon. Apa tuh? Wah. Cari lagi yuk kak. Apa tuh? Adek cari dek. Oh adek dapat Pikachu. Adek dapat Pikachu. Boleh. Masukin keranjang dek. Boleh adek. Kakak cari apa lagi kak yuk. Hei itu kak ada bebek kak. Kak ada bebek di situ juga. Wah ternyata kakak sudah dapat ular juga. Dapat ulat juga tuh kakak. Itu boy ambil bebek besar boy. Wah. Wah bang dapat bebek besar. Aduh, gajah yang besarnya kelupaan. Yang uangnya apa-apa. Ayo kakak cari lagi kak. Di mana lagi kak? Wah itu kakak dapat buaya. Sepertinya buaya itu ya. Wah iya buaya. Sore, kumpulin yuk kakak. Wah sudah banyak tuh teman-teman. Ayo cari lagi yuk. Masih ada nggak ya? Masih ada satu. Di mana kak? Wah apaan tuh teman-teman warna pink? Apa itu kak? Monyet. Bukan. Boneka pink. Panda pink. Boneka mainan. Yeay. Sudah banyak nih. Yeay kakak sudah dapat banyak sama abang dan adek. Hitung yuk ada berapa yuk. Hitung kak. Mainan tuh. 1 2 3 iya 4 5 6 7 sama bebek yang besar. Yeay dapat banyak nih. Oh ada satu lagi 9. Udah dapat banyak. Hore kakak.